Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuhana taram nokjari ngasisu mayamge ngaihak pothananabagidamak anauba horror story amakak puduna lakjari. Horror story sigi maming Waithau Singh. Horror story sigi ahanba tangkakni. Horror story se mayamna tahanjadringaida miyamda karigumba amatang khanganjari. Manipurda lairiba blind sing mit ujadraba singna laikhidraba laioikraba oza saisakpa nongmaithem pahari amadi B Jayanta Kumar makhoi anigi isai amadi mayek singda base tauduna haukiba matamda isai concert amakhaktang Manipurda lairiba blind sing khaktana pangthokhi. Hairiba concert asida musician sing saisakpa amadi saisakpi sing loinamak blind mit ujadraba sing ngagtani makoina pangthokkiba concert adugi video recording adugi record ngasigi video sigi description da link hapchari link aduda changbiraga channel adubusu subscribe tawbiyo amadi Manipurda lairiba blind mit ujadraba singbo puming thaugatpiba amadi makoigi thauna hapiba oina video adubu like share amadi subscribe tawbiyo haiduna Manipuri Wari Pambi gi maikaidagisu khanghanjari. Kaubiraganu ngasigi video sigi description da hapchariba video link aduda sangsinbiyu. Ngasi mayamgidamakta puduna lakchariba Manipuri horror story Waithau Singh. Hairiba horror story sigi writer Khundongbam Zenit. Haujik taminarasi mayamgi ngaihak pothananabagidamak puduna lakchariba anauba horror story Waithau Singh. Tombana sumangda angang masagumna wakal soiraba mapana kuttakati ama pairaga ngasigi pananaba piramliba khabar adubu maset kati na kaktuna sanaribado munna yenglaga mamita mapi sintharaklammi aduga sumang nakalda lay makhong somliba mabok aduda amuk yenglammi mabok aduna su tombagi mawong aduda munna amuk yengaklammi mabok ta amuk yengi mapa aduna tauriba mawong aduda amuk yengaga tomba marulukthana mamita ira senduna maboke manakta tamna sangsilai aduga mabokta hanglai bobok aikoigi baba sibu naba faraklaroidro nate kadaida karamba hospital dano puraga amukta layeng lusiba bobok kaigino ngasi fauba mahakna sumna angang masadawna adum lairiba sibo masugi wahang ado tabada mabok ibemhalado mahakna ilamba phi adugi phijina mamitay thoklammi ibungo nangi napase asumna tawramba nate mahakna khudong thiba accident ado hek thokhiba namitagi asumna adum gyan tadana layraklabani matam aduda bubukhoigi laijaramba lau phaubu yonduna mapalda Guwahati Jena Arsida matam saangna layeng lurabani adubo phaba kauboda maraitre ngasi asumna mirol tadrabasu napase hingba magti hinglidana mase aikoigi laibak haibaduni hairaguna mabok ado iliba phiji duna amuksu mapitay thoi tombana matomta khalli ima adusu babagi wakhalda laipu oiduna sangsara se manung matam chadana thadokre jikti babagi yengsinbagi thabak pomba bobokka aigana tauri adubu mama adunasu hinglingai matamda babagi accident thokhebagi matangda asengba wari ado karimata khanghaude babagi accident thokhebagi maramda matau karamna thokhebagi babagi yeknaba kana laikhi natraga masa matomta khudong thibado thokhebra haibana singba wari amatasu kananasu khangde wari ase khangningbagi wakhalda tomba ngasisu isorda khurumjai he tayong panba ipai bungo nahakna amuktang sanbiduna aige babana asumna angauba maoina laikhirbase karamba thodok tagi kanagi khusindagi kamdongna thokhibano haibagi wari ado
akhangba kanagumba amatana aingonda libirabadi onthokna nungai khranida asumna numit khudingi mahakna isorbu ningjarami tombagi mamangda nongma mahak suklaba umang amada matomta satan bacalami satan ba umang aduda satpada kadumdagino khanghaudana akanba nonglei nungsit ama sisilaklami tomba maikai khangdana kadumda salibano khangdana lambi lamangna duna maikai khangdana singnung adugi umang aduda pangchatta salami mamai thangda umang aduda numita khre mahak tayongpan ba mapubu kauduna aihakpu amuktadi khudong thiba asidagi nanthohanbiu haiduna khurumjaraklami matamaduda angakpa mangalama tombagi mamangda phaudoraklami mangaladagi maraktagi masak matau fajarabi lairembi amakhak thoraklami aduga mangonda hanglaklami isai bungo nahakna apamba bor amatang niyu matamaduda tombana mahak tansare khanduna mahakna matam kuinadagi mahakna ningjarakpa makna thangningduna lairakpa wafam ama lairembi aduda hanglamni umang asibu koliba ima lairembi nahakna sanbiduna ngasidi nasada amuktang haibiramu aihaki babana ngasi angauba ama oina punsi lelibase mahak accident amada asumna oikhibani haibadi aigi imamadi bubok pumnamaktage khangle adubu babagi accident ado kamdauna kanana thogankhibano haibagi wari ado asengba langla langjil amata khangba ngamdribase imadi taibungpan basibu sembiba pumnamakku khangbiba lairembini wari ado nasada amuktang chanbiduna libiu haijaraklami matamaduda umangi lairembi aduna tombada wari liraklami taro wari adudi sini nahaku pokpa nahaki baba suras matamaduda nahakti sahi amakhakta ngai matamni nahaki baba do angang oingai dagi laik laisu yamna fana horakpani chawkama matamda mahaki aningba apambadi iskulgi oza oibani mahakna honajarakpagi mahaina mahak sarkargi oza ama oibu phangjare adubu mahak ahanbada singi iskul amada oza oiba takhi mahakna harauna mafam aduda oza oina laikringai matam aduda nahaki bubok amadi nahaki laikhidraba pupuna sarkarda wano machot tauduna mahaki singda taribu posting ado tamda tahananabgidamak kanna wanom khi matam khargi matungdadi mahakki singda taramba posting ado tampakta tahalakhi adumakpu mafamdi imphaldagi khara thapa kaksingda mahakki posting ado tarakhibani matam aduda mahakna aihakti singda oirabasu tamda oirabasu sarkarna thamu fam aduda angangsingbu mahi masing chapchana tambigani haiduna thawai yauna mahakki karaduda nungti numit khudingi hangalhanda yumdagi salami tha marirom kaksingi iskul aduda oza oirabagi tongda iskul adugi headmaster gi masanupi ama luhongbagi numit laklami matam aduda mahakku yamna lurasu tawbiba iskul adugi headmaster gi masanupi luhongba do yaudaba sungya yaroi haiduna oza khudingmakta headmaster aduna hairaklamni nangi baba surasu luhongba do yaunanaba thorang taurami nahakki namana ahingi matamda lamthapna gari thauba do nungaiti yaragadi luhongba do ahingda oibanina mafam aduda saluraganu nongalaga anaba ama yaubudagi lakpa yakidre haiduna poyeng pinanaba nangi babada hairamni adubu nangi babana yakhide headmaster ado yamna pukchel sengba makoibu yam masa manau dauna luna tawbiba kaya adugi khalluraga luhongba do yaudaba yaroi hairamni luhongba numit adusu nongthik nongmangba yamna kanna nongsu suba matam oiramni nangi baba surasna kaksingda laiba
mahaki school gi headmaster adugi masanupi luhongliba mafam aduna Kaksingdagi Thawbalda honggadabani luhongba do loisilakmabada surasna nongsingi phibam su fatte oza ai yaujakrage haiduna poyeng piramlaga mahak yumda hananabagi damak gari thorakki adubu nangi baba surasna wabga yorakpa do aida nongna pudit pubo makai sutharakki nong ado kanman khibana mahak gari ado ngahak khamduna कार अदो मताई दे थैदोक्लगा तुमिन्ना कार मनुंगदा फमदुना लैखी लेन याउना सुखिबा तनबा नोंग अदुदा मखा ताना गारी थौबा नुंगाइत्रदुना नहक्की बाबाना कार मनुंग अदुदा पुंखाई मुक लैरबा मतुंगदा गारी अदो मखा ताना थौरक्खी अदुबु नोंग अदो हेन कंसिलक्खी नुंसितसु यामना कन्ना सिलक्खी नोंग्लै नुंसित अदुसु यामना मकनखिबना हौरिबा कार अदो humdokhrado boy ningki karado tapna thorakpada segmayin yaurakpa matam aduda lambida chauraba nasik pambi ama tuduna lairamki chauraba nasik pambi ado thaidoktuna chatnanaba atopa lambi amatasu lairamde matam ado thengji laklaba aduda kamdau sige haiduna nangi babana wakal tauki madudagi upai laitraduna yumdadi handaba yadabanina upai laita lambi adudagi thaidoklaga gari ado mamai leithoktuna thawbalrom maikairomda amuk gari ado thaudharakki asumna yamna poina laklabagi matungda thawbal bazar yaurakle matam adudadi nong ado kharadi patharakle haibabu adumak nongdi leptana suri tapna gari ado thaurakpana waithau yausilakle nong yamna kanna suba nonglai nungsit kanna tauba matam aduda lambi ado miyamgi sanafam oirabasu numit adudi mi itakta i gari su ningthiningaina amata lambi de sende nangi baba surasna karado tamna waithau ahanba golai ado thekpa matam aduda phingau setpi nupi mari manga lambi gi nakanda leptuna mahakki karadubu khamlakki matam aduda surasna thengaba matam asida suklaba chingung asidabu kadaidagi nupi singno haiduna masada pakhatpa amaga loinana mahakki gari ado khamlamdana tamna adomak thaurakki mathangi singi golai thenglakpa matamdasu chap manana lambi mayai adumaktada ngasai ukhiba phingau setpi nupi mari manga ado lambi mayai maktada sattuna lairibado surasna urami mahakki gari gi horona do kanna khonglamni adubu nupi singado hanna fawbu yenglakte lambi dagi suwan handoklamde suras kai tausige haiduna matomta wakhan khan bahorakhi tasengna mangda chaliba nupi singase lai oiba taragadi lai di makhong lebak ta de su hainabani asi khalladuna nahakki babasu oza ama oibanina wakhalda lausingado khalaklamni mangna khalli tasengna mi oiragadi gari se nakna thaubu matamda pakhattuna chenthokna khigani wakhal mayam se khanna mahakna gari gi mainga laduda chaliba nupi singaduda munna yengladuna gari ado makoi tamna thaujilaklamni gari thaujilakpaduda nupi singado thaidokpa chenthokpadi lairaduna gari aduda chungsilakkadawagi mataugum urami aduga amuksu makoigi makong singado maingal aduda ubusu amata phanglamde tasengna phattaba lai oiramba tare khanduna nangi babana kanna gari ado thauki nangi baba suras masada pakhatpana masado thak nikatlamni mahak sokani pangani haibu wakhal kauduna gari ado kanna thauduna golai ado lanthorklamni ani subo golai ado su lanthorklabada wakhalda nupi singado amuk hana thengna danaba khoyum lai khoromladuna gari ado thauraklamni waithau bazar hek lanthorakpa mikop adumaktada कार अदुगी मनिंग थंगबा फंफम अदुदा नुपी अहु मरी गागा नोकपगी खोंजेल तारकलमनी नंगी बाबाना मंगकदो हाइफेतंग लैथोक्तुना मनिंगी फंफम अदुदा येंथोरकपदा
phingau setpi mamai sit nanbi mamit nama tapanbi aduga masamsu khoiri sangna thajabi nupi ahum khak phamduna lairibado uraklammi pakhat man khibana nangi babana gari ado car ado brake khangpha pharammi maduda mahak mamangda gari gi handle amadi mengsel ado pana makokna yaisilami ngaihak gyan ngaurammi adudagi saina khol aduga loinana nangi babana tunglamda khangyeng thoraklammi maduda ngasai leiramba masamana sangbi yengbada tamthirabi akibagi masak phanglabi phingau setpi nupi ahumado amuk yauramdre nangi babana masado China khol ga loinana ngamda gari ado start amuk tawrammi gari ado makha taana mahaki thawai tabu hinghorabadi khanduna gari ado amuk thauraklammi waithau golai asitabu lanthok horabadi khanduna nangi babana gari ado yamna kanna amuk makha taana thaubu horaklammi ani suba ahum suba golai mathang singlambi ado theklaba matungda usoi pokpi yoramdai aroiba golai ado thekadaba khachikta ngairakaba matam aduda tunglamdagi mahakki lengjumda khut amana pairakhi kanano haiduna akhatpaga loinana tunglamda khangyeng thoklubada nupi amakhak mamayado masamna loina kupsiladuna anguba phijon selaga hamlaga mangonda noksilaklammi handakti nahaki babado pakhatpa henman khiduna mahakna pairiba gari gi steering handle lado khanglai leisin khirami jinglamda parado khangthau thaujin khiduna jingaduda yamna akanba sapu amaga loinana thomjilammi matamaduda nahaki baba yamna sathina soklammi mar oina mahaki makokta yamna kanna sokhibana mahak khudakta gyan mangki karado mafamaduda jingaduda yaisinduna adumak ahingado laiki nongalabada mafamadaigi miyoisingna ayuk yahaurakpada waking tholakpada nahaki babagi karaduna singmayaduna yaisilaga accident thoktuna laibado uramni makoina chensilaktuna mahakpu gari manungdagi lauthaduna mahak sibamakti sidri haiduna hospital da pukhatuna tapna nahaki imungi miyoising laktuna mahakpu layengduna ngasigi phibam ase yaurakkhibani umangi lairembi adugi wari ado tarubada tombado thamoi sokna kablaklamni mahakna o khongna kaptuna himalay rembi aigi babagi maral karino makoina aigi bababu ngasi angawo phaigum thambiri basibo babana karilan khiduna hatraba but thawai singaduna mahakonda asigumba chairakase piribano hanglakhi matamaduda umangi lairembi aduna tombada hairakhi nahaki babagi maral amata laite makoidi hatraba but thawai sing aduna makoina pamlibadi miyoibada awaba piba miyoibagi thawai lauba makoina ningamdana sikhiba kayadugi laman khumbani mase maral laiba laitaba kanagumba amata thide miyoiba khudingmakta laman khumbagi thawong satharakpani matamaduda tombana amuk lairembi aduda hanglaklammi hairiba phatraba thawai sing ado aihak makoiga unaduna wari saba yaroidra umangi lairembe aduna yagani makoi matau karamna laikhidabano haibado nahak soidana khangba ngamgani aduga tawbutadi nahak makoina hat khidananaba makoina thawai lau khidananaba yamna section ba amadi thauna phabatai natrabadi nahakusu makoigi marakta soidana tilhankhini asuk sanglaba sahi 15 rom suraba matamase hairibi phatraba thawai sing aduna ngasisu waithau golaida tamnarai oiduna makoina achat ok singda kihanduna gari accident kaya thoganduna miyoibagi thawai tattana lauri makoigi atamado mukti phangjananaba lambi ama yat khidri fawba makoi adumak mi singbu awaba piba mihat mipun kaya leptana sathakhigani wado tabada umang lairembida tombana
hu khudak punna makhut lonaraduna haijara'i nahakti taibangi mapuni pumna makpu khangbibani umangi lairembi ibema aihak ngamdana sikhiba nupi sing adugi thawai sing ado makoigi aran khumbam hangjaduna asengba isorgi laifamda sargalokta tilhankhiba pami aingonda thauna pibiyu lambi adu takpiyu ne ima matam aduda umangi lairembi aduna hairakhi patraba thawai sing aduna nangonda sangba ngamdanabagi damakta ima wa hairagi taro nangna pokpa matamda ahanba oina nahakku yomkhiba namagi fanek macet ado ngasiso adumak yamna seksena nahakki upuda nahakki bobokna thambiribani hairiba nangi ahanba yomkhiba ningthagi namagi fanek macet ama lauro aduga hungalairu-dagi maital macet ama lauro aduga thangja taretta utangwa hairiba wa asida thangpham amamam haktuna barton tawgadabani hairiba utangwa do taret suba thangja numitta yangadabani madugi wa adugi macet ama hairiba polam ahum ase nahakna phajana namagi hanek ningtha oikhiba hanek adugi macet aduda chetna yomsillaga nasada hek thago nariba makai phatrabi thawai sing aduna but pret sing kanamatana nangonda kaisu tawbu ngamloi asi hairam laga lairembi ado mangkhirami matam aduda ima lairembi haiduna kanna to mana lawarku matam aduda mahak mikap khangthok thoraklamni